Apa satunya biasa? Ya, pulang, pulang, pulang. Koman kas kalah ya. Koman. Abis ini nunggu naya, ose ini memang paling. Bagi kas tepuk tangan. Ayah kalah, ayah kalah. Ayah parah. Wasit, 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 wasit. Sabantar, sabantar nonton di YouTube. Sabantar akang kaluar di YouTube. 3 sama. 4 sama. Halo, Mi? Halo, Mi. Di mana? Mau pigi? Oh iya, sudah, ya, tunggu sebentar, ya. Kabarnya betul masih di jalan. Masih di jalan, masih mau pulang. Nanti tunggu, ya. 14-17. Oh iya, sudah, iya, iya. Miss pulsa aja, apa aja, pulsa. Oh, iya, sudah. Iya, sudah. Iya, seng nomor tiga. Ini biasa seng di. Itu, itu. Itu, itu, anu. Telepon Reja. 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 Iya, Raymond keluar tuh. Dia transfer dulu. Iya, weh, yang orang kemarin. Reja ini, dia bilang kata dia, iya, sih. Dia dapat apa sih? 7 poin. Lagi satu. Dua. 19-17. Siap. Ayah, ayah, dua, dua. 20-17. Iya. 23 sama. Kenapa itu? Itu kamera tiga itu. Itu kamera tiga. Minuman ini paling manis nih. Iya, tar tau sapa yang punya ini. Hah? Nah, ke lapangan. Kalah, kalah. Itu kalah sih. Oh iya. Iya. Kalah, kalah. Kalah satu, kalah satu. Tolong, sadiki lai, sadiki lai. Sadiki lai. Ih, akang harus tabale. Wasit yang menang. Aduh, Mas kaya pasrah bagitu. Polytron e. Ih, su pasrah. Gorengan su abis. 28. 28, 30. Weh. Iyo, barang baterek to jadi. Dia alasan banya-banya, masa orang minta istirahat tu. Seng pi makang nasi padang skali. Cuma beta panas ya, lain ini. Mau begini, beta mau begini, bagaimana? Mau angkat, mau anu, angkat. Dia minta begitu. Kalau beta lihat su siap. Kalau beta lihat su siap, kalau ini 34. Maslow. 37-34. Hei, kasi itu. Mantap.